na Kona Sesay ɔf Sierra Network. Tide wi kam waka na di strit ɔf Fritɔŋ fɔ tɔk to difrɛn drayva dɛn ɛn ɔda pipul dɛn we de tek transpɔteshɔn fɔ gɛt fɔ no frɔm dɛn wetin dɛn fil kɔnsanin dis fyuɛl kraysis we de apin kɔrɛntli na Sierra Leone. Wi de go naw ɛn tɔk to dɛn pipul dɛn ya ɛn gɛt dɛn yon pɔynt ɔf vyu. Gud aftanun ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Na mi na Almami Kaba, dɛn mi na ɔkada de rayd. Ɔrayt. Aw lɔng yu dɔn tek pan dis bayk raydin? Na di 3 ia so a dɔn de pan ɔkada raydin. Ɔrayt. Wi de yɛri bɔt dis fyuɛl inskraysis so, ɛn wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dat as a bayk rayda? Yɛ, wetin a gɛt fɔ se, wi de stren rayt naw bikɔs ivin frɔm de bifo yɛstade, wi nɔ ebul gɛt fyuɛl. Ɛn wi de fɛn ɔt se dɛn de sɛl gi di Jɛbu dɛn na nɛt, dɛn dɛn kam sɛl am gi wi 12, 15,000. A ivin bay 1 lita dis mɔnin we na 15,000. Fɔ nɔ ebul go gɛt mi livin nɔmɔ. Ɔrayt, fɔ di kɔmɔn man awt de we nɔ ebul fɔ ɔndastand yu, wetin na di minin ɔf Jɛbu? Jɛbu, dɛn de sɛl am bay lita. Bikɔs we dɛn sɛl am gi dɛn pɔmp na nɛt fɔ di rɔba dɛn, dɛn dɛn kam sɛl am pa lita, 12, 15,000. So na so dɛn de du biznɛs wit dɛn Jɛbu dɛn. Wi kɔl am Jɛbu tred, na so wi go bay. Ɛn di lita bak dɔn flɔp. We dɛn go sɛl am gi dɛn na nɛt, dɛn kam sɛl am gi wi 12,000, 15,000 fɔ 1 lita, ɛn di lita bak dɔn flɔp. Ɔrayt, usay dɛn Jɛbu pipul ya so kin sidɔm fɔ sɛl? Luk wan bay Dwarzak yanda ɛn Old School Junction, dat na mi pakin grɔn, jɔs bay 1 lita, 15,000. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt to di Ministry of Transportation? Dɛn wan mek dɛn ɛp wi, wi de rili sɔfa. 3 ia de fyuɛl nɔ de. Aw wi de ebul gɛt wi livin? So wi de sɔfa, wi de stren, mek dɛn ɛp wi. Bikɔs fyuɛl, wi no se fyuɛl de, bɔt na if dɛn wan mek am 10,000, mek dɛn tɛl se dɛn mek am 10,000 bikɔs a de rid infɔmeshɔn. So a de beg di gɔvmɛnt, mek dɛn ebul ɛp wi, na so wi gɛt wi livin bay di bayk. So, yu fil se na inkris dɛn wan inkris di prays ɔf di fyuɛl? A nɔ fil se, bɔt na so a yɛri se dɛn wan inkris am 10,000. Bɔt if na 10,000 wi de bay am, bifo wi go bay am Jɛbu 15,000 we dɔn flɔp, wi de bay am stil bak, mek dɛn ɛp wi. Bikɔs mi no se fyuɛl de, bɔt na kip dɛn de kip am, sɛl am gi Jɛbu pipul na nɛt. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Mi na mi nem Mohammed Aliba. Mi na a drayva. Ɔrayt, wetin yu de drayv? A de drayv prayvet mɔtka. Oke. So wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dis fyuɛl in prays we dɔn skas ɔ we fyuɛl nɔ de? Di fyuɛl i de rili, it's like na pipul dɛn, di Fuel Sellers Association jɔs wan es di prays, bɔt di fyuɛl de. Bɔt di fyuɛl de rili. So way yu se dɛn jɔs wan es di prays? Bikɔs dɛn fil lɛk, bikɔs dis mɔnin a rid na mɔnin tɛm, mɔnin kɔfi na SLBC, dɛn se aw dɛn se fyuɛl de, dis, dat. So dɛn jɔs fil lɛk se fɔ es di prays nɔmɔ bikɔs ɔf, a nɔ no if na sabotaj dɛn wan sabotaj di gɔvmɛnt ɔ wetin, bɔt di fyuɛl de. Di minista insɛf dɔn tɔk am se fyuɛl de. Oke. So, as a pɔsin, wetin yu dɔn du kɔnsanin dat na yu yon smɔl kɔna? A nɔ gɛt mɔch fɔ se bikɔs mi na a kɔnsyuma. So mi na fɔ jɔs, if dɛn wan es am, mek dɛn es am, mek di fyuɛl avelebul. That's all we want. If na mek lɛf dat say bak, wi nɔ gɛt prɔblɛm bak. So that's all wi want fɔ se. Frɔm we dis fyuɛl dɔn skas, ɔmɔs yu dɔn de bay fyuɛl? Bikɔs mi na mi bɔs de gi mi mɔni, so a go bay fyuɛl. So a go na wan filin steshɔn, dɛn sɛl am gi mi 9.5. Bɔt a nɔ go kɔl di steshɔn in nem na fɔ sikyɔriti rizin. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de? Mi de sɛn mɛsej to di gɔvmɛnt ɛn to di pipul ɔf Sierra Leoneans dɛn. Lɛ wi nɔ tek advantej ɔf ishu bikɔs ɔf dɛn fɔni stɔf dɛn de fɔ inkris prays ɔ dis, dat, dile di po sitizin dɛn. I nɔ nɛsɛsari. I nɔ kɔl fɔ dat. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Yɛ. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Mi na Abubakar Sesay, na kɛkɛ a de rayd fɔ livin. Ɔrayt, aw mɛni ia yu dɔn de rayd kɛkɛ? Wɛl, sɔntin lɛk 3 ia plɔs naw. Ɔrayt, so, bifo, ɔmɔs yu bin de pe fɔ bay fyuɛl? Fɔs we a stat fɔ rayd kɛkɛ, a bin de bay 4,500 fɔ lita ɛn 6,500. Naw leta i go ɔp to 8,500. Ɔrayt, na in wich ia yu bin de bay am da prays dɛn de so? A rimɛmba se 2009, 2017 to 18, a tink se a bay am 6,500. Ɔrayt, so na insay dis 2019 yu bay am ɔmɔs? Na a bigin bay am 8,500. Ɔrayt, so kɔrɛntli wi de gɛt di nyuz se fyuɛl skas. Wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dat? O yɛ, rili fyuɛl skas, bikɔs as usay yu mit mi so rayt naw, na bikɔs ɔf a nɔ gɛt fyuɛl na mek a de ya, bikɔs dis awa a fɔ de wok. Bɔt sins frɔm dis mɔnin, frɔm de bifo yɛstade, a dɔn bigin fɛn fyuɛl. A nɔ ebul gɛt. Oke. So ɔp til naw, a nɔ ebul gɛt. Ɔrayt, so aw dat de afɛkt yu as a drayva? Wɛl, i de afɛkt mi a lɔt bikɔs ivin lɔnch fɔ gi mi pikin, a nɔ ebul gi am yɛstade fɔ mit ɔp fɔ go skul tide. Bikɔs a nɔ ebul wok. We dɛn de aks mi, a se a nɔ ebul wok, a nɔ ebul gɛt fyuɛl. Di mɔni we a gɛt na fɔ bay fyuɛl. A dɔn ivin invɔlv pan di mɔni bikɔs ɔl di dez dɛn we a nɔ de wok, a gɛt fɔ liv, a gɛt fɔ kip mi famili. So, Ɔrayt, so, i min a lɔt to mi. So dat min se dis kɛkɛ we yu de rayd, na yu gɛt am ɔ nɔto yu? Nɔto mi gɛt am, a de pe fɔ am. Ɔrayt, So, a de pe fɔ am. Di pɔsin we yu de go tek am to, wetin i gɛt fɔ se concerning that? Wetin i kin tɛl yu? Wɛl, i kin tɛl mi se lɛ a shat awt fɔ fuel. A dɔn luk fɔ fuel, ɛn ivin tide sɛf a dɔn kɔl am. I ivin tɛl mi bak se lɛ a shat fɔ fuel. Na dat nɔmɔ i de tɛl mi. Una we de rayd kɛkɛ, una gɛt ɛni, lɛk, ɔganayzeshɔn ɔ, lɛk, sɔmbɔdi we una go go ripɔt to, we dɛn tin dɛn ya so kin kam ɔp? Wɛl, rili, wi gɛt prɛsidɛnt, bɔt a nɔ biliv se wherever dɛn go, dɛn ishu dɛn de to dɛn, bikɔs fɔ lɛ wi gɛt aksɛs to dɛnsɛf na prɔblɛm. Wi jɔs gɛt dɛn as a yuniɔn, wi no se di yuniɔn de, bɔt wi nɔ de ebul gɛt aksɛs to dɛn. Ɔrayt, so wetin yu go lɛk fɔ se to dɛn yuniɔn pipul dɛn de? Wɛl, lɛk in a kes lɛk dis we wi gɛt fuel prɔblɛm, so wi fil se na dɛn na di rayt pipul dɛn fɔ advoket fɔ wi, fɔ lɛ di fuel kam, lɛ dɛn tɛl wi na di rayt tin we de mek wi de stren so fɔ gɛt fuel. Bikɔs wi de si satin say, satin viikul dɛn de go, dɛn de gi fuel, dɛn de gɛt fuel. Lɔ wi, we na di kɔmashal rayda dɛn, wi de go fɔ gɛt pɛtrol, wi nɔ de ebul gɛt. So mi de fil se di yuniɔn fɔ advoket fɔ wi, ɔ dɛn de sɛnsitayz wi di rayda dɛn, lɛ wi no wetin de go ɔn, we de mek dis fuel de skas so. Oke, plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Wɛl, mi na Mohammed Bundu, a de na Dwarzak, ɛn na Dwarzak Junction a de rɔn fɔ go ɔp, ɛn na bayk a de rayd fɔ mek a gɛt mi livin. Ɔrayt, so wi de gɛt a stori ɔf fuel in skas wan. Wetin yu gɛt fɔ se concerning that? Wɛl, mi, di onli tin we a gɛt fɔ se, instɛd ɔf dɛn mek di fuel shɔt te wi nɔ de si am atɔl, bifo dat, lɛ dɛn, if na 10,000 wi de put am, lɛk if na 5 lita a de bɔn fɔ di de, a de no se we a de kam mɔnin tɛm, a de kam wit 50,000, a de bay mi 5 lita, i de de wit mi ol de. Da tɛm de, wetin mi ɛn mi famili de go it, a de ebul gɛt am, ɛn a ebul gɛt mi fuel mɔni. Na dat de nɔmɔ mi si se dɛn fɔ du. If fuel nɔ de atɔl, if na es dɛn wan es am ɔp, lɛ dɛn es am ɔp. Bɔt at list if wi de si am, i nɔ go bad. Bɔt if yu nɔ de si am atɔl, dɛn dɛn se fuel nɔ de, wi de stren. Rayt naw, a dɔn kɔmɔt na os dis mɔnin. A nɔ ivin lɛf natin na os. A de tray fɔ fɛn sɔntin, a dɔn kam, fuel nɔ de. Rayt naw, di bayk we a tinap rayt naw, i nɔ de stat. A dɔn tinap ya te, pas we wi tinap, yu de si wan blak motoka kam, dɛn pul wan bata fuel dɛn gi am, dɛn put am insay motoka, i go. We ɔda jip dɛn kam, dɛn de sɛl gi dɛn, wi di kɔmashal, dɛn se dɛn nɔ de sɛl gi wi. Ɔrayt, so, frɔm we dis fuel dɔn skas, ɔmɔs yu dɔn de bay fuel? Wɛl, na 8,500 dɛn bin de sɛl fuel. Bɔt dis mɔnin, di Jɛbu man dɛn ɔl, dɛn se, if yu ova anda, dɛn se 15,000 fɔ 1 gren lita. I nɔ ivin rich 1 lita sɛf. Dat de sɛf i dɔn dɔn. Dɛn dɔn tol am pan am se i dɔn dɔn. So rayt naw, wi de stren bad bad wan. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej yu de sɛn to di Ministry of Transportation? Wɛl, mi, di onli tin we a de tɛl am, lɛ dɛn ebul mek di fuel available. If na 9,000 dɛn wan put am ɔ 10,000, lɛ dɛn put am de, bɔt at list wi de si am. If wi de si am, wi nɔ go fil am tumɔs. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. Mi na bayk rayda, mi nem na Mohammed Sal. A de New England Ville. Ɔrayt. So aw lɔng yu dɔn de rayd bayk? A dɔn rayd bayk ɔp to 4 to 5 years. Ɔrayt. Bifo, ɔmɔs yu bin de bay fuel? A bin de bay di 4 lita 15,000. Oke. So, currently wi de yɛri rumor of fuel in skas wan. Wetin yu gɛt fɔ se concerning that? So wetin a go se, if na ad dɛn wan ad, lɛ dɛn ad, lɛ dɛn lɛf fɔ sɔfa pipul dɛn, bikɔs frɔm a kɔmɔt dis mɔnin na mi os, a dɔn go Congo Cross, a dɔn go Wilberforce, a dɔn go High Mark, te na ya a ɛnd. So ya bak a kam ya, dɛn se fuel nɔ de. Bɔt dɛn tɛl mi se afta 1 awa dɛn go bigin sɛl 1 awa bak. We dɛn sɛl 1 awa, dɛn go stɔp. Na dat mek a sidɔm ya. Bɔt rili, rili, dis tin de mɔna. Wi de beg dɛn, duya, if na ad dɛn de ad, lɛ dɛn ad di prays wantɛm, lɛ dɛn nɔ sɔfa pipul dɛn, bikɔs pipul dɛn de sɔfa. Kɔmrad dɛn de sɔfa, di os skul dɛn de sɔfa, di os skul gyal dɛn de sɔfa. Ɔrayt, wi dɔn tɔk to difrɛn bayk rayda dɛn we tɛl wi bɔt dɛn pipul dɛn we de kam bay Jɛbu ɛn go sɛl am gi dɛn. Wetin yu gɛt fɔ se concerning that? So rayt naw, Jɛbu dɛn de sɛl am 15,000 fɔ di lita. Sɔm dɛn de sɛl am 17,000 fɔ di lita. Bɔt mi, a nɔ ebul bay am de. Rayt naw, a pak mi bayk bikɔs a de wok fɔ lɛ a gɛt intrɛst insay di wok bikɔs a gɛt mi famili. So rili, a pak mi bayk fɔs. So a sidɔm ya, a kɔnfyus bikɔs we yu gɛt tu, tri pipul we de it biɛn yu, we usay yu de wok bak, i dɔn siz, yu de fil am. Ɔrayt, so na wi nɔmɔ. Sɔm bayk rayda dɛn se dat di pipul dɛn we de sɛl fuel rifyuz fɔ sɛl am gi una, bɔt dɛn we nɛks kam, dɛn kin sɛl am to dɛn Jɛbu pipul ya, na tru? Yɛs, na tru. Lɛk dɛn Congo Cross, Wilberforce, dis mɔnin, dɛn de sɛl di wan dɛn we gɛt dɛn galɔn dɛn pas di bayk rayda dɛn. Yɛs, na tru. So wetin yu gɛt fɔ se concerning that to di pipul dɛn we de sɛl dɛn fuel ya? So, If dɛn gɛt we fɔ ɛp wi fɔ kɔntrol prays fɔ dat, lɛ dɛn ɛp wi. Lɛ dɛn ɛp wi. Na dat nɔmɔ wi de se. Ɔlrayt, plɛnti tɛnki to yu. Yɛ. Afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Mi, na mi nem Momo Daniel Koroma, ɛn mi na kɛkɛ rayda. Ɔlrayt. So aw lɔng yu dɔn de rayd kɛkɛ? It's about 9 months now we a de rayd kɛkɛ. Ɔlrayt. So frɔm usay to usay yu kin rayd? A kin rayd frɔm Botomango, Jue. A kin go tɔn Regent ɛn kam bak. Oke. Lɛk, lɛ wi se we yu bay 1 lita ɔf fyuɛl, aw lɔng dat de kin las wit yu? Lɛ mi se, bikɔs rayt naw, usay wi de rayd, na soso il dɛn. Lɛ mi se, if a go ɔp ɛn kam dɔŋ, if a go ɔp, da fyuɛl fɔ dɔn. Ɔlrayt, so ɔmɔs yu bin de bay 1 lita? Fɔs, naw na 8.5. We a de se, na 8.5 wi bin de bay am. Rayt naw, at 1 gren lita we a dɔn go bay NP, Botomango, we na 15,000 pan Jebu. Naw dɛn nɔ de sɛl gi wi fyuɛl. Rayt naw wi de sɔfa. Na 4 dez tide wi de sɔfa fɔ fyuɛl. Wi nɔ ebul gɛt fyuɛl. Wi de pas. A dɔn waka bɔku fyuɛl steshɔn dɛn, statin frɔm NP Botomango, Total Botomango. A go NP Imat. A nɔ gɛt. Te a go te Jue, a nɔ ebul gɛt fyuɛl. Dɛn rayt naw, a de Dwarzak Junction fɔ fɛn fyuɛl, a nɔ ebul gɛt. Ɔlrayt, so wi rili de sɔfa fɔ fyuɛl biznɛs. Ɔlrayt, so wetin yu fil se na di kɔz ɔf dis? Di kɔz ɔf dis, na di wan dɛn we de in chaj, we de sɛl di fyuɛl, di petroliyɔm lida dɛn. So at least wi de beg to Papa Gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn go ebul asist wi ɔn dɛn tin dɛn. Bi ɔl di tɛm dis prɔblɛm ɔlwez de ɔkɔ. We dɛn se Novɛmba to Disɛmba, dɛn de lɔk lɔk ɔl di fyuɛl steshɔn dɛn. Wi de sɔfa fɔ fyuɛl dɛn. Wi nɔ ebul gɛt fyuɛl. Dɛn rili de distɔb wi. Ɛn rayt naw, wi di smɔl smɔl wan dɛn, na wi de sɔfa. Dɛn di big wan dɛn nɔ de sɔfa. Bɔt wi di smɔl wan dɛn we de tray fɔ kam ɔp, fɔ lɛ wi ebul gɛt wi livin wit wi famili, wi de sɔfa. Rayt naw, na pak a de go pak so. A nɔ gɛt fyuɛl. I dɔn te tide we a de pas pas fɔ fyuɛl. 1 gren lita, a dɔn go bay am 15,000. Ɔlrayt dɛn. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Yɛs, ma. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. A nem Bala Bangura. A fita wok a de du. Bala Bangura, fita wok na in a de du. Oke, so aw dis fyuɛl kraysis de mɔna una di fita dɛn? Bikɔs dis tin de mɔna wi, rili mɔna wi, mɛmɛ, bikɔs wi luk am, na dis naw a kam fɔ kam bay fyuɛl, mi nɔ mit fyuɛl. Na go bak a de go so na garaj. Lɛ a go tɛl mi bɔsman, lɛ i no wetin de du. Oke, sɔmbɔdi awt de go want fɔ no wetin ɛn wetin fita dɛn kin yuz fɔ du wit fyuɛl. Wi de yuz di fyuɛl fɔ put insay motoka. Ɔs fɔ yuz am fɔ rɔn transpɔt. Na dat de nɔmɔ wi want di fyuɛl fɔ, bɔt wi kam naw se fyuɛl nɔ de. So, frɔm we dis fyuɛl dɔn skas, yu dɔn bay fyuɛl ɛni ɔda say? Nɔ, nɔ. A nɔ bay fyuɛl nɔ ɔda say. Oke, drayva dɛn de kɔmplen se petrol sɛla dɛn de sɛl to dɛn Jebu pipul dɛn we de inkris di prays. Yu no bɔt dat? Yɛ, yɛ, a dɔn yɛri bɔt dat. Ɔlrayt, bɔt yu dɔn tray ɛn go bay fyuɛl to dɛn Jebu pipul dɛn ya? Nɔ, nɔ, a nɔ go de yet, bɔt we a go tɛl mi bɔs, in di OT de se a de kam de bak. Ɔlrayt, so we yu kam fɔ bay di fyuɛl, wetin dɛn tɛl yu? Dɛn se 10,000 fɔ 1 lita. Na so dɛn se. Bɔt mi bɔsman, a go tɛl am, i se nɔto so i bi. Bɔt na in mek i gi mi 40,000, se lɛ a kam bay, bɔt a kam se fyuɛl nɔ de. A de go wit di mɔni bak to am. Ɔlrayt, dat min yu bin kam bifo, dɛn tɛl yu se 10,000, yu go ɛn kam bak ɛn dɛn kam tɛl yu se fyuɛl nɔ de? Yɛ, yɛ, yɛ. Ɔlrayt, dɛn tɛl yu wetin mek? Nɔ. Ɔlrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de? So wa, lɛ dɛn bring dɔŋ di fyuɛl, a beg, lɛ fyuɛl kam fri, a beg. Na dat de nɔmɔ a de tɛl dɛn. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Yɛ. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Oke. Mi nem Dauda Samura, mi na kɛkɛ rayda. Ɔlrayt, aw lɔng yu dɔn de rayd kɛkɛ? Wɛl, na di pas 3 ia dis a de rayd kɛkɛ naw. Oke, wetin yu ɛkspiriɛns dɔn bi so fa kɔnsanin we yu gɛt fɔ de bay fyuɛl fɔ put na yu kɛkɛ? Wɛl, di fyuɛl, akchuali, wi de go na filin steshɔn, lɛk usay a go bay so, dɛn tɛl mi se di fyuɛl de. Di pɔsin we de pɔmp, a go mit am, dat na 8.5 wi de bay. I se pas a gi am 10,000 fɔ 3 lita. So a pas a gɛt fɔ gi am di mɔni fɔ di 3 lita. Te wi balans bay 25,500, a go gi am 30,000 fɔ 3 lita. So yu dɔn si, dis tin ya de rili de mɔna wi. If di fyuɛl dɔn go ɔp, lɛ dɛn tɛl wi. If i de bak, lɛ dɛn sɛl gi wi. Yu nɔ fayn We fiɛl, rayt naw fiɛl dɔn lɛf mi kɛkɛ naw, na usay i pak so. A dɔn wach wach, ɛnisay a go fiɛl nɔ de. Ivin ya we a kam so, dɛn se fiɛl nɔ de. So yu dɔn si di kɛkɛ, a de tray fɔ go pak am naw to di pɔsin. Yu dɔn si? Oke, so wi dɔn gɛt difrɛn drayva dɛn views dɛn concerning dis, we dɛn tɛl wi se wan major tin we dɛn de, lɛk, ɔbzav na dat di wan dɛn we de sɛl di fiɛl de sɛl gi dɛn Jɛbu pipul dɛn, ɛn in di ɛnd dɛn nɔ ebul fɔ gɛt fiɛl atɔl, ɛn di Jɛbu pipul dɛn de inkris di prays. Wetin yu gɛt fɔ se concerning dat? Wɛl, dat na tru actually, bikɔs usay a go bay fiɛl, a dɔn pak mi kɛkɛ ɔlrɛdi, a dɔn opin di tank. So lɛk wan man kawch in Jɛbu rɔba dɛn, na in dɛn ɛnd ɔp fɔ sɛl gi, bikɔs di gay we de pɔmp di fiɛl, dɛn tɔk prays, i se ich wan rɔba, lɛ di gay gi am 15,000 pa rɔba. So dɛn gɛt fɔ disayd fɔ tɛl wi se fiɛl dɔn dɔn. As wi de muv wi kɛkɛ dɛn, dɛn disayd fɔ pɔmp fɔ di gay dɛn fɔ, yu dɔn si? Di gay dɛn rili de strɛs wi. If di fiɛl dɔn go ɔp, lɛ dɛn tɛl wi. Nɔ no wetin de du. Lɛk we, lɛk dɛn Jɛbu pipul ya de kam bay am ich wan 15,000 pa rɔba, as yu se, ɔmɔs dɛn de go sɛl am gi una? Wɛl, sɔm say de, dɛn de sɛl am 10. If yu gɛt lɔk, if yu nɔ, if yu wetin dɛn kɔl, dɛn de ivin sɛl am gi 11,000 sɛf. Aw dɛn fil nɔmɔ, na so dɛn sɛl am. If yu nɔ du am, dɛn se go to lay na filin steshɔn. So yu dɔn si. Ɔlrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di Ministry of Transportation? Wɛl, di onli tin we wi de tɛl dɛn, dɛn tin ya na pipul dɛn gɛt dɛn, ɛn wi de pe 100,000 pa de. If di fiɛl dɛn dɔn kɛr am ɔp pan wi, wi nɔ ebul gɛt fiɛl aw wi want am. Wi de ebul tɛl dɛn se nɔmɔ, frɔm naw, at least frɔm naw to Wɛnsde, lɛ dɛn ebul stɛdi fɔ wi dis fiɛl ya. If fiɛl na di kɔntri, lɛ wi no. If i dɔn stil go ɔp, lɛ wi stil no. So lɛ wi ebul bay am, aw wisɛf go ebul wok. Yu dɔn si? Akɔdin to yu, yu se di kɛkɛ, nɔto yu gɛt am, di pɔsin we gɛt am, yu de pe am 100,000 pa de. Dis mɔni we yu de pe di pɔsin, i de insay di fiɛl mɔni ɔ na awt ɔf yu wok we yu de wok, apat frɔm di ona mɔni, na yu de pul fɔ bay fiɛl? Wɛl, di 100,000 we wi de pe, i nɔ de pan fiɛl. I wan bɔn 15 lita pa de, i nɔ de pan fiɛl. If yu go pak dis kɛkɛ ya to di ona, yu nɔ kɛr go di 100,000. Di ɔda de, i de tɛl yu se lɛ yu pak am, yu nɔ rayt. So rayt naw, man de strɛs. Ɔlrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di ona dɛn awt de, lɛk we dɔn de risiv 100,000, nɔ want fɔ no aw yu de du fɔ bay di fiɛl? Wetin yu de tɛl dɛn rayt naw? Ɔl wi gɛt fɔ tɛl dɛn se nɔmɔ, rayt naw di wok i nɔ izi pan wi di kɛkɛ man dɛn. Di polis dɛn de strɛs wi na strit. So egen, di fiɛl dɔn kam tinap pan wi. Wi de ɔlwez tɛl dɛn se di kɛkɛ dɛn, wi na aw wi de liv. Wi nɔ gɛt no say. Mɔnin sɛf, wi nɔ kɔmɔt, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de fid wi. So wi de ebul tɛl dɛn se rayt naw, lɛ dɛn ɔndastand wi di rayda dɛn. If yu go wok gem lɔk, we a kam tɔk to yu, fɔ ɔndastand mi. Na di 80,000, 7 bɔd, yu fɔ ɔndastand. Bikɔs yu fɔ no se na in kam. Ɔlrayt dɛn, plɛnti tɛnki to yu. Yeah, una wɛlkɔm. Aftanun ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a livin. Mi nem na Sori Sise. Dɛn a bayk a de rayd fɔ di de. Ɔlrayt. Ɔmɔs ia yu dɔn tek pan dis bayk raydin? Wɛl, a tek 1 year, 6 months. Oke. Wi de yɛri a sityueshɔn ɔf fiɛl in scarce wan. Wetin yu gɛt fɔ se concerning dat? Wɛl, di fiɛl rili rayt naw, pipul dɛn de sɔfa. Wi de sɔfa fɔ di fiɛl. Jɔs naw a go bay so, wan gɛt 1 lita 15,000. Ɔlrayt. So usay yu bay da lita de? Na Model, na de a bay, na Jɛbu. Yɛs, dɛn nɔ de gri sɛl. Ɛnisay wi go, i dɔn te tide frɔm dis mɔnin we a kam, na pak a pak. So na fɛn a kam fɛn bak. A mit na dɛn de mek lɛk dɛn de sɛl, bɔt a si se nɔ, dɛn nɔ de sɛl bak. Ɔlrayt, lɛk aw lɔng we dis dɔn tek so we dis de apin? Tide mek 2 dez to 3 dez naw. Abawt 3 dez naw, yɛs. Ɔlrayt. Bɔt dɛn we dis de apin, una bayk nɔ gɛt ɛni ɔganayzeshɔn lɛk fɔ bayk rayda dɛn we una go go mit ɛn kɔmplen to? Wɛl, wi nɔ gɛt da wetin sɛf de. Wi, lɛk fɔ fiɛl biznɛs, wi nɔ gɛt da wetin sɛf de. Wi nɔ gɛt ɛni ɔganayzeshɔn dɛn de. Unasɛf dɔn lisin to difrɛn drayva dɛn ɛn prayvet pipul dɛn we de rayd motoka, bɔt wetin dɛn fil we de afɛkt dɛn rayt naw, we gɛt fɔ du wit di fiɛl kraysis, ɛn aw dɛn want mek gɔvmɛnt kam to dɛn asistans. Mi we briŋ di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. Sote wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf Talk to the Camera, a se tata.